Maku ningthau paikibagi saum pangbadagi ngasai makai masak wandana lotun leramba sagol kona amok hana sapong laklay. Laining thaugi thaujal panglaba gorgo matik magul pumba sagol kona na khangi adubu karigidamak gorgo na mangdani thawai yawdraba hakchang adudagi makok lurel adutang kaktuna purakpada asuk sangla matam changlibano haibisimadi khanglamde. Amarom da maku ningthauna asi thong lana paithorapagi saum pangbada ngasai makai achauba nungjaw amagi saktam lauduna leramba mangdani thawai na on kiba singlai adusu amok hana sapong laklay. Gorgo ga mayok narubadagi gorgo gi matik magun ningthi na khanglaba mathwai phau tharam lagadaba samna maphai tangairuraba maku ningthauna mangdani bu gorgo ga mo hana mayok nadana bahai jarami. Maku ningthau wafam ado mangdani ni yaramdi kari su leitraba tonjaw maibagi hakchang saidang duna leigidabagi mahut magi thawai na matam chuppugi pumang mangkhibana hena phai hairam. Mamai thangdadi kudong thiba nangani khanmadagi maku ningthau thunamak paikhirami. Amarom da hujikti gorgo sumagi marup konaga kaina kiba mafam adamak tamok halaklay. Sagol konana magi marup tatakpi kiba pangthok kadaba thabaksing adu mai pangna pangthok labra haina hanglam. Gorgo na punmamak pangthok lagalak labani hairabada panthaba yadre thunamak mafam asidagi satkrasi haina sagol konana makata na magi marup gorgo lamjeng laba tawrang tawraklay. Asumna mamay thangdadi sagol konana amamba si laibaki sanathong lan thoktuna mapan yangan bataybang da phawrak adugunahan makai makoybu mangan nanamagdamak khawrang nangairamba singlai masak lau khraba mangdani ko saroina makoybu tanam khap leplamde. Hita kona Aikhoibu kaya kuina asumna chinglai asina koi tan tanaduna leigadoribano inglabasu sirabasu mahaga mayoknage haibasu ithawna yaba leite. Aidi imaga tajimanbiga gi khanbada waito. Gorgo na mangonda Lining thawna pibiba kutsu thang amadi sana kudo yayoibi adugi mateng singlai aduga lan thengnage mathwai lauge khalliba pumba do aran bani maduna mangdani haiba saroi asigi thawai bu aroi boina pumang mangan bakhak ngamloi hairami. Wafam asi lairabadi mangdani thawai bu matam chuppu yoina mangan kamdona ngamgadori haina gorgo na hangjaram. Taseng na mangdani gi thawai bu matam chuppu yoina manghan mangangmani adum oina mag thabak oina pangthok trimakai de wafam asimati haithok phatte haina sagol konana hairam. Amarom dadi thabam amagi sanglaba matam hokhraba phawbada gorgo na yumna muk halaktrabada nuti numit khudingi thajaman bina taibang sema mapu kurum jaduna magi mapuroi babu thuna mak tek takai na yumna yawan birak na bahaijaram mekup khuding gorgo na mayum thadok khiba mikup adu tabuning sing na leijarami.
ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯣꯅꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯗꯕ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯣꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯨꯛ ꯁꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯊꯔꯝꯂꯒ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯣꯅꯥꯅ ꯒꯣꯔꯒꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯣ.